Ya estamos acá en los Arenales. Hasta aquí llegó esta pequeñita, no pudo más. Se enterró mucho ya, me falta mucha potencia. Ya todos van para allá arriba, entonces yo creo que vamos para allá abajito con los demás en lo que regresan. Sabía yo que no me iba a dar para subir, pues hasta aquí llegué, pero igual lo quería volver a intentar. No se logró, pues. Así vamos a cerrar el día de hoy. Ah, qué maravilloso, nada más.